Esta sjoppa ser jag ger en komedi och hon är ajde. Svär jag gång. Esta sjoppa ser jag ger en komedi. Hon är ajde. Svär jag gång. Við erum komin hérna með til okkar tónlistamanninn, rakaran, listmálaran, Vilberg Vilbergsson eða Villavala. Velkomin Vili. Já, takk. Segðu mér, nú hefur þú klippt ísfyrninga, hvað, meirinn 60 ár og spilað undir dansi, hvað, ennþá lengur? Nei, alltaf ekki verið 40 ár. 40 ár, já. Hvað, hvenær fórstu að spila hljóðfæri? Ég spilaði fyrst á balli, held ég 12 ára, nokkur lög. Og svo fljótlega eftir það, innan við fermingu verið hann að spila á almennu böllum og harmoníkun svo tíðkaðist þá. Já. Manst þetta fyrsta ballinu? Hvar var það? Já. Það verið samkomúsinu flateri. Við höfum fengið bróður minn til að spila á ballinu og hann, sko, þetta var, það voru krakkar úr barnaskólanum flateri. Sem ákvað að halda ball við köllum það sílaball því að búin að vera stútungur sem var fyrir gift fólk Já. Og enn þann dag í dag sko, hverju ári Þorrablót og svo var haldið ball fyrir unga fólkið sem hétt bútungur og okkur í barnaskólanum dætti ég að halda ball sem hétti sílaball Já. Það var kennarinn tóku vel í þetta og krakkarnir mættu þarna allir barnaskólanum og það vantaði einhver til að spila á ballinu og ég var ekki búin að læra nema ég var farin að geta að spila held ég fjögur lög á harmoníkuna þá Það verið nú og mér var farið að fá bróðinn minn sem var svo eini sem spilaði á harmoníku þá hann á plásunu svo eitthvað ekki agnaði á böllum og fá hann til að spila og við vorum náttúrulega hefðum einhver peninga og ég samdi við hann upp á það að hann sagði skildi spila fyrir hálfvirði ef ég hvíldi hann, tæki nokkur lög svo þegar hann var búinn að spila kannski í hálftíma þá leta mig hafa harmoníkuna og sagði alltaf taka smá pásu hann fór út úr salnum og ég sá hann ekki lengri tíma ég var að spila þessi fjögur lög held ég fjóru sinnum yfir eitthvað svolítið loksins þegar hann kom það var hann stríða mig náttúrulega En hvernig var hann algast hljóðfæri á þessum tíma? Það var nú sjálfsagt erfið sko. Ég var hann með harmoníku bara sem leigði af manni sem kom hann í plássi með harmoníku. Ég eignast ekki harmoníku fyrir hann. Hvað líklega 14 ára eitthvað svo þess. En þessar hljómsveitir, sextet, septet, tríó, kvintet, vaff-vaff. Hvernig tónlist voru menn að spila þar? Það var dansmúsík en svo kringum, já, 1948 þeir var að spila á Ísafirði með Magnúsi Guðjónssyni og Erik Hübner það var eiginlega djassinn poppið já. Og þótti bara ekki nóg það þótti bara ekki nóg gott að spila bara engungu melodíuna að vísu var engin söngvari þá, með okkur sko og það var hansi gaman Hvernig þið fáðu svo inn söngvara? Hvernig var þá að fá eins og söngkerfi og svona? Söngkerfi var ekki til, við notuðum útvarpstæki einhvern tíma og kvikmyndavél til að magna upp sönginn. Þú getur ímyndaði hvernig tónin hefur verið. Menna það bara redda sér? Já, það var ekki manna að gera. Og þá söngvari kannski bara 3-4 lög við ballið. Já, og þetta var nú að nota til að trekkja á ballið, sko, auglýsa söngvara. Svo söngar ekki að sín með þrjú lög. Kannski fengið bara að borga fyrir hvert lag eða hvað svo þess. Ég mæti ekki hvað það fyrir nokkuð fyrir þetta. En nú varstu ekki bara að spila djass og gömnudansana fyrir fólkið. Þú varstu virkur í Lúðrasveitinu á sinni tíma og stjórnandi lengi. Já. Ég var í Lúðrasveitinu fljótlega eftir að kom til Ísafjarðar. Já. Og spilaði það á tenorhorn. Harry Hellusen danskur maður sem var líka rakari Já. Hann stjórnaði þetta
musikalsku maður og duglegur, hafði áhuga. Og við fórum hann nokkur lúr að setja út. Hann flutti 1959 til Danmörkur og þá var ég fengið til að taka við sveitinu og var með hann eitthvað í nýja ár held ég, stjórnaðin í nýja ár. Það gaman að vera lúðrasveit. Já, en hvernig það, þegar kemur að bíla tímabilinu, þá fer að fjölga svolítið hljómsveitum á svæðinu. Fór ekki það, já, var það ekki orðin einhver samkeppni? Jú, það leiti var alveg samkeppni, milli tveggja hljómsveit. Það var BG, Baldur Germundsson, komið með fína hljómsveit og söngvar. Þá byrjaði samkeppni, sko. Þá var að gera, að reyna, koma miðum í húsmæðarskólan, aðgöngu miðum sko, og maður var að halda ball og bjóða stelpunum í húsmæðarskólan og ball. 40 stelpur hann á hverju vetri. Það var triksi. Það var all triksi sko. Þeir sem voru undan, sú hljómsveit sem var fyrir til, hún gæti gert það gott. Var það þá hljómsveitin Villi Barði Baldur? Villi, Vaff, Vaff og Barði. Já. En hérna, það var bíla tímlega, það var náttúrulega að vera eitthvað minna að gera rakarastofunni, ekki? Jú, það hrundi sko heila. Ég var alltaf, af því að ég var hann með að spila á böllum og jú, held ég fimm líka í hljómsveitinni. Þá, Barði var söngvari og Magnús Reynir og með bassan og Baldur. Bróðir Barða sem að söng ágætlega reyka og fýtt gítalekari á með okkur og Þórarinn Gíslason á píanó. Ég held að Guðmundur Marrónsson hafa verið búið trommur og þetta reyti og það er að bítlalöfum og byrjuðu. Já, ég verið reyndum að fylgjast með og taka þessu lög. Ég mani þetta því á einu ballinu þá stungu upp á því að láta búið til Hárkoll og Þórarinn, láta að syngja bítlaleg. Já, það var að gera svona í eitt og annað svona til að skemmta fólkinu. Það var talsveit samkeppni við hljómsveitana, já. Það var bara gaman að þessu. En þið hafa eitthvað ferðast vesturina? Já. Hvernig gekk það? Við fórum mikið vestur og spiluðum á Flateyri og Þingeyri, Bíldudal, Patreksfirði og Súgandafirði líka. Samgöngurnar eins og þær voru? Já, þær var það bara rúta? Það þurfti að fara, við fengum nú bíl með okkur alltaf, sko. Græjurnar voru ekki svo mikla hjá okkur, sko. Nei. Ekki þá daga, sko, við komumst fimm á venjulegum fullspíl, trúir því. Með því að hafa eitthvað kannski á þæginu, trommusetti kannski. En nú ertu virkur í harmonikufélaginu ekki, við það, og djassar með gömlu félagunum, en þú ert búin að leggja saxinum. Já. Alveg? Já, allir það ekki. Ég fekk einhverja meinsend í hendina og sem ég kendi saxofónunum svoleiðis að ég er eiginlega búin að leggja honum held ég. Já. Nú heiti Gunni fjögur börn, það hefur eitthvað að þeim fetað í fótspor þín í tónlistarsviðinu? Já. Sonur minn Rúnar, hann er í symfóníinni. Já, þursari. Spila það fagott. Já. Fagott. Já. Nú hafa komið tveir diskar hafið þér og þú spilaði 20 ára. Þú lítur að spila með ansi mörgum mönnum yfir ári. Já, þeir eru konur yfir 30, ég var að taka það saman. Já. Þetta sem konur yfir 30 sem ég hef spilað með í dansljómsveitum, sko, einhver ráði. Já. Svo spilaði maður í lausabusiness í Reykjavík í den tíð hefa ungur einn vetur hingað að hanga með hinum á þessum að það var ekkit eft og það var bara spilað. En nú ætlaðu þú að taka lagið fyrir okkur hérna eftir með Magnús Reyni, passalegra. Hvað heitir lagið sem ætlaðu að spila? Það heitir Dansa í dokkunni. Það er nýtt lagið til þig? Já, ég gerði þetta fyrir eitthvað tveimur árum vildi. Já. Svolítið, segir maður rétt. Herra Vili, ég þakka bara fyrir góna. Takk fyrir.
Kynntust bara eða byrjum að spila saman fyrst bara svona tvei kassagítarar spilum eitthvað í tónlistarskólanum einhver svona frumsaman nefni og með tvö lög eitthvað sem við spilum bara hennar sem við söndum og þannig svona kynntust við ég og Ísa kynntust bara með því að því vorum að spila hennar í svona jóla svona, svona jólahljómsveit eitthvað það var svona við vorum að spila einhver jólalög í svona semi-rock og hvað Þormóður og Ísak, þeir voru alltaf að spila saman bara niður hljóðvörinu sem er fíló og svo mætti Matti og svo mætti ég einu sinni eitthvað og svo ákveðu spyr ég, getum við bara að spila þú veist einhver staðar saman og við stemdum á Rósaballið og við spilum þar bara einhver kaffelög og það endaði bara vel og svo heldum við bara áfram að spila hana niður hljóður og sömdu nokkur lög svo Eftir þeir söndu sér lög, þeir voru svo góða, bara ákveða alltaf áfram og það var bara komið í hljósið. Söngurinn, hann frá Þingeyri og... Ég hef aldrei þekkt Arnar fyrir við ákveðum að ráða hann í hljósiðina. Svo þess að við fundum Arnar bara að því ég sá mynd af honum verið að syngja í mikrófón og þá bara, hann hlýtur að geta að sungi fyrst hann að syngja í mikrófón fyrir fram að fólk. Þannig, Ég spurði Ísak út í hann að náka því hann þekkir hann eitthvað og hann sagði bara já, þetta er vinur mín, en hann getur sungi, ég hef heyrt hann syngi, hann getur alveg pátir sungi og við erum einmitt að leita söngur þannig við bara byrðum mæfingu og hann hefur mætt síðan það. Ég var ekki á staðnum þegar ákvöldu klísja en hvernig ég held að var gerst var þeir voru bara eitthvað heima hjá Þormóði og þau fannst USA við þessu klísjukennt nafn. Þá voru bara eitthvað klysja, okkur það ekki bara fínt nafn. Hrindi ég mig óvillega spenntur og bara, hvað kom ég breytti nafninu í klysja? Nei, af hverju? Það því heit var svo klysjukennt. Ég bara, já, ok. Við erum þetta notum þetta orð bara mjög mikið. Við erum að spila lög og við erum semjulög og við fannst þetta svolítið klysjukennt. Það sagði bara, þetta er svo mikið klysja og við ætlum að, þið veist, bara gera þetta aðeins minna klysjukennt. Leiðrétta nafnið, svona, já það er með I, við vitum alveg að það er með I, sko. Og við bara skrifum, það var einhvers sem skrifaði fyrst vitlis, með Y-sunni.
Og svo sáðu að var að föttu að var með eigi, en það var bara ekki ja flott einhvern veginn. Það var svo tómt. Þannig og hvað sem niður að hafa bara misslunin. Við höfum verið að spila mest svona á Vestfjörðum en við erum búin að taka svona nokkur gig í Reykjavík. Og við erum búin að spila menningarnótt, við spilum á músíktörunum við stötu. Við erum búin að spila nokkur börum í Reykjavík. Já, svona við spilum á enna... Danskabarnum. Já, Danskabarnum og Barellu. Það var á menningarnótt. Já, og... Já, svo spilum við í Krúsinni og við erum bara búin að vera svona... Mest á svona litlum tónleikum, en allavega mjög mikið, myndi ég segja, að við séum búin að spila mjög mikið undanfæri. Við erum líka nýlega búin að reyna að koma mjög mikið á framfæri og reyna að spila alls þar. Já, bara tökum bræðilega hvert einasta gig eins og við spilaum að spila húsin í gær, bara svona akústik, bara til að dreifa svona lögunum og þannig. Ná, maður sé leit bóð. Við byrjum að fyrsta skipti sem við spilum saman var á Rósaballinu og svo spilum við á Rocksúpinni og alltaf frá suður og er endur alltaf frá suður þá var það fyrst sem við vorum með alveg frumsami efni af því en að já, við vorum bara ekki búin að semja neitt fyrir hinn gigin. Við höfum alltaf verið í svolítið vandræmi við að svona, hérna, koma með nafn á tónlistar tegundra, en við myndum segja að það væri svona alternative rock af því þetta er svolítið mjög fjölbreytt svona, eða þú veist, þegar maður er svona rock tónlist. En samt öll lögin eru mjög öðruvísi. Já. Þetta er allt ekkert alveg að sama tónlistin. Nei, við erum alltaf með mjög fjölbreytt efni. Það er oftast ég eða Arnar sem komi með lögin og svo hérna kom strákanir og útsetti það og allt hannig. Já, þannig, já, það er endara er svona, það er ég búinn að vera semja mest efni, en lögin var ekki eins og þeir eru ef allir hefði ekki haft áhrif á því. Við erum að stefna því að fara í stúdíó í ágúst og fara að taka upp fyrstu plötuna. Við erum búinn að pæla mjög mikið í því og það er eiginlega það sem við erum að vinna mest í núna. Ég er bara að gera allt perfekt. Já, við erum sem sagt, við stefnum að það að reyna að byrja að taka upp í ágúst. Við erum með fossölu og við erum með bóli og við erum að leita styrkjum út allt.